Imaynallam warmachakuna, kunanqa riqsiykusun sistema electoral nisqamanta. Kayninpa yachaykunapim riqsiruranchikña voto nisqamanta. Sistema electoralmi qatipan chay voto nisqakuna chiqaqlla kananpaq llaqtapa mañakusqanman hinalla. Sistema electoralpim kachkan Jurado Nacional Elecciones wasi. Kaymanta pacham qatipanku justicia electoral nisqata, chay hinallataqmi riqsichimunku mayqan candidatokunacha llallirqunku llaqtapa musuq umalliqninkunata riqsichimunku. Sistema electoral nisqapim kallachkantaq Oficina Nacional de Procesos Electorales, ONPE sutiwan riqsisqa. Kaymanta pacham llamkaykunata paqarichimunku votación punchaw qispinanpaq. Hina qipanpim kachkan RENIEC wasi, votaqkunapa sutinta qillqamunku, hinaspa padrón electoral nisqata qispichimun. Kunanñataq huk ruwanachata saqiykatamusqayki. Tayta mamaykiwan utaq huk hatun runawanpas huñuykanakuychik hinaspa yuyaymanaykuy. Imaynatataq sistema electoral nisqata allichapaykuwaqchik? Tupanakamaña. Amaraq ripuychu, tapuykusqaykiraq. Ima wasitaq sistema electoral nisqata umallin? ONPE, Jurado Nacional Elecciones, icha RENIEC wasichu? Ama qunqankichu, Jurado Nacional Elecciones wasim aswanraqa umallin sistema electoral llamkaykunapi.